Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura, hamutuk ho Inspetór Jerál, halo inspesaun ba karreta Estadu Ministériu nian. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos Monteiro ba jornalista sira iha Colmera, sábadu ne'e. Nia dehan ohin loron sábadu halo inspesaun ba Estadu ne'ebé regras tenke utiliza durasaun tempu servisu, tanba ne'e hamutuk ho Inspetora Jerál halo inspesaun ba karreta Estadu nian, liuliu ba Ministériu ninian postu husi diresaun. Ohin loron sábadu, ita halo inspesaun ba veíkulus Estadu nian ne'ebé maka tuir regras tenke utiliza tuir durasaun tempu ne'ebé maka iha, hamutuk ho Inspetora Jerál ne'ebé maka halo inspesaun ba karreta Estadu nian liuliu ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ne'ebé maka kompostu husi diresaun Arte, Kultura, UNESCO, IPV, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, no mós INCT, Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia. Ita hotu haree katak iha Dekretu-Lei númeru 8/2003, ne'ebé maka aprova iha 18 de julho sobre uzu veíkulus Estadu nian, ne'ebé maka tuir regras ne'ebé maka ita aplika liuhusi funsaun públiku, ne'ebé maka hatudu loloos ona iha ne'ebá katak dirijente sira husi xefe departamentu mai to'o diretór jerál, katak atu uza veíkulu Estadu nian tuir lei ne'ebé maka iha, signifika katak iha sábadu, domingu tenke para hotu iha instituisaun hotu-hotu. Portantu, ida-ne'e Ministériu hakarak aplika regras ida-ne'e ho di'ak atu halo mudansa, katak atu bele kontribui ona ba Estadu ida-ne'e liuhusi poupansa. Nia hatutan Arte Kultura Úniku, Instituisaun Politékniku Betano, Fundus no Kapitál Umanu katak iha direitu númeru 8/2003 aprova iha loron 18 fulan de jullu kona-ba afetadu Estadu nian ne'ebé tuir regras aplika liuhusi funsionáriu públiku, signifika katak iha sábadu no domingu tenke para hotu iha edifísiu. Melandina Mauno, Joanina Belo, STL News.